Сир-дойду хайа да муннуга баай историялаах. Хоточчуга өбүгэлэрбит олорон, үлэлээн ааспыт олохторун кэпсиир эмиэ биир интэриэһинэй сир баар. Сахабыт сирэ сиртэн хостонор баайа элбэх. Аҥардас күндү таастарынан эрэ буотах, тутууга туттуллар айылҕа биэрбит матырыйаалынан эмиэ баай. Онтон биирдэстэрэ испиэскэ буолар. Атыннык оппуоха дииллэр. Истибиккит буолуо баҕар, оппуохалаах дьиэлээхтэр диэни. Кинигэлэргэ, ахтыыларга да суруллубутунан, былыр Хоточчу өрүһүн боротуохатын дьапталҕатыгар баар тааһы ыпсаран, оһох оҥорон уматан, испиэскэ быһыытынан атыыга таһааран, ону кытта илин тыаҕа үүнэр тыы маһын кэрдэн, саһааннаан куоракка эргинэллэр эбит. Хоточчу сиригэр-уотугар 1929 сыллаахха муус устар ыйга 11 хаһаайыстыбалаах бастаан Кыһыл Толоон диэн табаарыстыба тэриллибит, онтон 1934 сыллаахха Буденный аатынан промартыал тэриллибит. Бу промартыал сүрүн үлэтинэн өрүстэн билити тааһы хостоон уматан испиэскэ оҥоруу уонна уокка турмаһы саһааннаан бэлэмнээһин. Промартыал ону куоракка атыылаан дохуоттанар эбит. Ол испиэскэ умаппыт оһохторун оннулара билигин да баар. Председателинэн Варламов Егор Николаевич, счетоводунан Ендреев Василий Петрович үлэлээбиттэр. 1937 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын устаабын ылыммыттар, отучча хаһаайыстыбалаах буолбуттар. 1904 сыллаахха икки артыал холбоһон балайда улахан маҥнайгы холкуос тэриллибит. Холкуос сүрүн дьарыгынан сылгы, ынах сүөһү иитиитэ, оҕуруот аһын үүннэрии, испиэскэ оҥорон Дьокуускайга тиэрдии. Кэлин биһиги оройуоммутугар 1904 сыллаахха Үөһээ Бэстээххэ испиэскэ собуотун арыйбыттар. Бу миэстэҕэ үс обургу испиэскэлээх дьаамалар бааллар. Манна испиэскэ умаппыт сирдэрэ буолара биллэр, тула өттө үп-үрүҥ. Аныгы кырааска тэнийиэр дылы олохтоохтор мантан кэлэн оһохторун хотоллоругар кыһыҥҥы испиэскэни хаһааналлара. Оҕо сырыттахпытына дьоннорбут биэдэрэ туттаран баран ыытан кэбиһэллэрэ, хаста да кырынар буоларбыт. Үп-үрүн бурдук мээккэтин курдук испиэскэни илдьэ барарбыт. Ол саҕана Хоточчуга совхоз хас да хотоно баара, оччотооҕу кэм санитарнай ирдэбилинэн хотон иһин, истиэнэтин, күкүүрдэри, баҕаналарын, сүөһү үрдүгүн саҕа гына хубуотунньуктаан туран кылбаччы испиэскэлээн кэбиһэллэрэ. Урукку детсад истэри-тастары оппуохалаах этэ, онно үлэһиттэр ремонт саҕана эмиэ мантан кэлэн испиэскэ ылаллара. Аны туран хортуоппуй сиэмэтин харайар, овощехранилище иһин эмиэ сотон кылбаталлара. Араас бактерия, мас тэллэйэ үөскээбэтин диэн соттохторо. Чэ билин биһи опыт оҥоробут. Үс тааһын быраҕабыт, дьэҥкир тымныы уу дии. Онно биэскэ оргуйан таххар. Уубут маҥхайа түстэ. Биир дойдулаахпыт Михаил Иннокентьевич Варламов ахтыытыгар маннык баар: Өрүс уута толору турар кэмигэр, бэс ыйыгар соҕурууттан атыыһыттар аалынан араас табаары тиэнэн атыы тэрийэн ааһаллара. Соннук өрүһүнэн куорат, дэриэбинэ аайы тохтотолоон ааһаллара. Дьэ, ол аал кэлиитэ киэҥ сурахтаах буолара. Бу кэлэрити кэлэр диэн эрдэттэн хомунан кэтэһэр этилэрэ. Покровскай Өктөм аал кэтэһэр дьонунан ыгыччы туолан хаалара. Аал кэллэҕинэ өрө көтөҕүллүү, ампаалыктаһыы, Омоллоон олоҕо Дьаргыстай ыһыаҕа толору тардыллара үһү. Биһиги дьоммут хоточчулар куоракка киллэрэн атыылаабыт испиэскэлэрин, тутуу уонна оттук мастарын саһааннарын атыылаабыт харчыларын аал кэллэҕинэ ас-таҥас, ону таһынан булт саа сэптэрин, быа-туһах, сүгэ, тоһоҕо, онтон да атын дьиэҕэ-уокка туттуллар малы-салы атыылаһыыга мунньаллара. Дьэ ити курдук испиэскэ таас анаан-минээн өрүс дьапталҕатыгар маны туһанан үптэниҥ диэбиттии биһиги хоточчубутугар өтөрдөөҕүттэн баар. Өбүгэлэрбит барахсаттар үлэ, түбүк бөҕө көрсөн, олорон ааспыт олохторун бу испиэскэ кэпсии сыттаҕа. Айылҕа оҕото, харыстаа төрөөбүт алааскын, кэрдимэ олорор мутуккун диэн ырыа тылынан түмүктүүбүт. Болҕойон көрбүккүтүгэр, истибиккитигэр махтал.